endleleni ka yena mina noyo kupheni mina Go. Hey, milaba yini la? Oh, I know. Ivakachele ngwe kukwala musi iko kukwala. Ikone. I know ivakachele ngwe kukwala. Milaba yini la? I know. Milaba yini? Lo bakacha futhi nene kete nkulukumbalo yakho ba. Afambeni athambala. Afambeni. Nere milaba yini la bafo? I no commander me futhi nene kete nkulukumbalo anitangi nyimpi. Nele kete vule mpo ku tele la vule mpo. Lubulo kasi mina ngitone yini lokwata yani itela kutata endleni kasi we kahle we commander akubuzele kahle ku kahle itele yini kokwala wastiva ye mina wendo ta itwane kahle lokwata yani itwane yini manguto commander ku se enda yini man wena u karhi ibati push up so ye commander anu kubuzele bunwe mara yempo why mara unembela emahlonga commander so u tata njikela kwala Ebandrwe mitele yini la ka bana ye commander matasa ku yini ne me animishisa nizo ni vulavula hi ku nta ba commander me mara ani itone kahle lo kubule mena commander misa lo kahle swi la ku byela ntiyiso ku kahle vulavula yini me nizo ni vulavula hi ku nta ba commander me ma tela nwa hi ku hita ku ngbeni misa lo maku in big me iku bila maswito commander imame lo byela ntiyiso ana auta ku mpfuneni ku hita commander wo hemba me Ebandrwe vulavula ni maka kutwala miri mta kubheli ka me mthamini bhela ti push up n'we mithamta mini jimela byela damantiso we ku ri kahle hotele yini kokwana mina nkarhi wa ku wa n'wene ene nkarhi ni n'wi byela commander ni nkarhi ni n'wi byela ku ri kahle byela misa lo ntiyiso msisi leya we yi ta suka jaha se ta ku kapelela sweswi ta ku mveni ri thuna andzangi ntwana na wena chumu mara wa swona sa u wenda yini mfo okay we a ni landzela kwini we a tela yini me ntisa ye commander me ni ku byela ntiyiso commander wa swona sa ku phela ma ani nga ti kulweni wa swona ani nga ti kulweni ye a ku te ku tlheriseleni ku n'wi bili we ani ni kumeni karhi ni tsutsuma i ku wanele ka ta commander me ni ku byela ntiyiso commander a swi zangi swi va hi ndlela yeleyo misalo ite ku vuyiseleni phela vanhu a mi kumita ku ni beni Run. Mamvhangu mara uyenda njalo waswasa ku endle yini mara chachisa lexiya mara mana wo twane kahle ku loko we fane xiyeba a swasa ku bayize we mara la hi Mamvhangu mara wo yini mpo phela so waswasa ku se a hluhlengerisa ho swi tuma mara waswana ku renfo we Fixon we kahle we na vutoya we ni ku vonile Mamvhangu mara wo yenda njani mara info phela we nga tsutsuma la uswasa ku mani ku lwana hi misa luya ku tsutsuma we itlejikela me mara waswasa ku humelela hi mara we info wa ijikela i ku me ni nga ta ku we a tsutsuma la mara Mamvhangu info hemfo ni kombela ku hambana ni vutomi bya mehe na vutoya we Fixon ku vonile na vutoya n'wanuna we kahle we